söyleyeceğiz? Sadece merhaba merhaba merhaba. Eğlenmeye gidiyoruz hayvanat bahçesine. Bütün gün oynayacağız ben, annem, babam ve sen. Ah baba, Söyle bebeğim, ah anne, Söyle oğlum. görünce zürafayı ne söyleyeceğiz? sadece merhaba merhaba merhaba. Eğlenmeye gidiyoruz hayvanat bahçesine. Bütün gün oynayacağız ben, annem, babam ve sen. Ah baba, Söyle bebeğim, ah anne, Söyle oğlum. görünce geyikleri ne söyleyeceğiz? Sadece merhaba merhaba merhaba. Eğlenmeye gidiyoruz hayvanat bahçesine. Bütün gün oynayacağız ben, annem, babam ve sen. Ah baba, söyle bebeğim, ah anne, Söyle oğlum. görünce bayan fili ne söyleyeceğiz? sadece merhaba merhaba merhaba. Eğlenmeye gidiyoruz hayvanat bahçesine. Bütün gün oynayacağız ben, annem, babam ve sen. Ah baba, Söyle bebeğim, ah anne, Söyle oğlum. görünce maymunları ne söyleyeceğiz? Sadece merhaba merhaba merhaba. Eğlenmeye gidiyoruz hayvanat bahçesine. Bütün gün oynayacağız ben, annem, babam ve sen. Anne, Sarah Walker'a gitmek istiyorum bugün. Söz zamanında döneceğim anneciğim, ne dersin? Evet demek isterdim. Ama odan dağınık. Anne lütfen. Hayır. Sormadan önce odanı temizle. Peki anneciğim, tamam. Anne, parka gidebilir miyiz? Bugün hava güneşli. Salıncakta sallanır ve kumla oynarız. Anneciğim, olur mu? Gidemezsiniz. Tek başınıza değil. Anne lütfen. Hayır. Sizi parka ben götüreceğim. Güvende olmanız için. Yaşasın. Teşekkür ederiz. Anne, dondurma alabilir miyim? Ve de bu oyunu. Anne, yavru köpek alabilir miyim? Ya da geç uyusam. Anne, Jackie'nin partisine gidebilir miyiz bugün? Ödevimizi yaptık ve odamız temiz. Anneciğim, tamam mı? Tamam. Yaşasın, teşekkür ederiz. Ovalan cuk cuk küvette için çocuk banyo vakti kulübü üyeleri.
Ohoy! Kırmızı teknemizde yukarı ve aşağı süzülüyoruz. Havadan cuk cuk küvette iki çocuk banyo vakti kulübün üyeleri. Temizlen cuk cuk küvette. Çok seviyoruz banyo vaktini. Denizaltıyı sürün temiz olana kadar. Yukarı yukarı periskop, sabunla yıkayıp temizle. Havadan cuk cuk küvette iki çocuk banyo vakti kulübün üyeleri. Temizlen cuk cuk küvette. Çok seviyoruz banyo vaktini. Annem bizi kurular yumuşacık havluyla. Şimdi masal zamanı, yatağa tırmanıyoruz. Havadan cuk cuk küvette iki çocuk banyo vakti kulübü üyeleri. Temizlen cuk cuk küvette. Çok seviyoruz banyo vaktini. Havadan cuk cuk küvette iki çocuk banyo vakti kulübü üyeleri. Temizlen cuk cuk küvette. Çok seviyoruz banyo vaktini. Dişlerimizi böyle fırçalarız, fırçalarız, fırçalarız. Dişlerimizi böyle fırçalarız sabahın erken saatinde. Fırçala, fırçala, fırçala. Fırçala, fırçala, fırçala. Yüzümüzü böyle yıkarız, yıkarız, yıkarız. Yüzümüzü böyle yıkarız sabahın erken saatinde. Yıka, yıka, yıka. Yıka, yıka, yıka. Bu şekilde giyiniriz, giyiniriz, giyiniriz. Bu şekilde giyiniriz sabahın erken saatinde. Giyin, giyin, giyin. Giyin, giyin, giyin. Yemeğimizi böyle hazırlarız, hazırlarız, hazırlarız. Yemeğimizi böyle hazırlarız sabahın erken saatinde. Hazırla, hazırla, hazırla. Hazırla, hazırla, hazırla. Okula böyle gideriz, gideriz, gideriz. Okula böyle gideriz sabahın erken saatinde. Okul, okul, okul. Bir kez daha. Okula böyle gideriz, gideriz, gideriz. Okula böyle gideriz sabahın erken saatinde. Okul, okul, okul. Okul eğlencelidir. Herkes kemerini bağlasın. Eğlenceli bir yolculuğa gidiyoruz. Başka bir macera zamanı. Herkes otobüsün tekerlekleri dönüyor için kemerlerini bağlasın. Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor. Hadi bir oyun oynayalım. Camdan dışarı bakalım. Küçük gözlerimle B harfiyle başlayan bir şey gördüm. Biliyorum. O bulut. Bu doğru. Otobüsün tekerlekleri bulutlarda, bulutlarda, bulutlarda. Otobüsün tekerlekleri bulutlarda, bulutlarda. Tamam, benim sıram. Küçük gözlerimle K harfiyle başlayan bir şey gördüm. Biliyorum, biliyorum. O korna. Bu doğru Buggy. Otobüsün kornası düt düt düt, düt düt düt, düt düt düt. Otobüsün kornası düt düt düt, düt düt düt. Tamam, benim sıram. Küçük gözlerimle T harfiyle başlayan düşen bir şey gördüm. Bu bir tekerlek. Otobüste çocuklar zıpladı, zıpladı, zıpladı. Otobüste çocuklar zıpladı, zıpladı.
gözlerimle O harfiyle başlayan düşen bir şey gördüm. Biliyorum. Bu bir okul. Otobüste çocuklar şöyle diyor: okulu seviyoruz, okulu seviyoruz. Otobüste çocuklar şöyle diyor: okulu seviyoruz. Küçük gözlerimle A harfiyle başlayan düşen bir şey gördüm. Aile ve arkadaş yaşasın! Yuhuu! Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor. Ali Baba'nın çiftliği var, hiya hiya o. Çiftliğinde ineği var, hiya hiya o. Burada mı mı, orada mı mı, burada mı mı, her yerde mı mı. Çiftliğinde Ali Baba'nın, hiya hiya o. Ali Baba'nın çiftliği var, iya iya o. Çiftliğinde domuzu var, iya iya o. Burada oink, orada oink, burada oink, orada oink, her yerde oink oink. Çiftliğinde Ali Baba'nın, iya iya o. Ali Baba'nın çiftliği var, iya iya o. Çiftliğinde atı var, iya iya o. Burada kişner, orada kişner, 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 her yerde kişner. Çiftliğinde Ali Baba'nın, iya iya o. Ali Baba'nın çiftliği var, iya iya o. Çiftliğinde kuzusu var, iya iya o. Burada me, orada me, burada me, orada me, her yerde me me. Çiftliğinde Ali Baba'nın, iya iya o. Ali Baba'nın çiftliği var, iya iya o. Çiftliğinde ördeği var, iya iya o. Burada bak bak, orada bak bak, burada bak, orada bak, her yerde bak bak. Çiftliğinde Ali Baba'nın, iya iya o. Ali Baba'nın çiftliği var, iya iya o. Çiftliğinde köpeği var, iya iya o. Burada hav hav, orada hav hav, burada hav, Orada hav. her yerde hav hav. Çiftliğinde Ali Baba'nın, iya iya o. Ali Baba'nın çiftliği var, iya iya o. Çiftliğinde tavuğu var, iya iya o. Burada gıdak, orada gıdak, burada gıdak, orada gıdak, her yerde gıdak. Çiftliğinde Ali Baba'nın, iya iya o. Çiftliği var, evet. Doksan sekiz, 99, 100. Babacığım neredesin? Buradayım, sizi görüyorum. Anneciğim neredesin? Buradayım, ayakkabının yanına bak. Au! Yakaladım. Ablacığım neredesin? Buradayım, sana yakınım.
Huggy Buggy, Huggy Buggy neredesin? Hepimiz hayvanat bahçesine gidiyoruz. Huggy Buggy, Huggy Buggy sizi çok seviyoruz. Anneciğim, babacığım ve kardeşlerim. Hadi kalkın. Tembel tavuklar uyukluyorlar televizyon karşısında. Ayağa kalkıp hareket edelim. Hep birlikte dans edelim. Egzersiz hiç zor değil. Dans etmeye gidip eğlenelim. Elimi tut ve nasıl yaptığıma bak. Bak ne kadar kolay. Egzersiz yapmalı. Dolaşsın kan vücudunda. Egzersiz iyi hissedeceksin. Gülümseyeceksin. Devam ettikçe böyle komşularına neşe saçacaksın. Haydi asıl kasları ısıt. Sertçe topa vur, hiç çekinme. Çık dışarı ve güneş ışığı al. Arkadaş bul, oyna eğlen. Kollarını aç, koş ve oyna. Gülümsemeyi sakın unutma. Gözlerinin içi parlayacak egzersiz yapınca. Egzersiz yapmalı. Dolaşsın kan vücudunda. Egzersiz iyi hissedeceksin. Gülümseyeceksin. Devam ettikçe böyle komşularına neşe saçacaksın. İp atla, Bisiklete bin, pası yakala, gezintiye çık, köpeği gezdir. biraz da yüz. Ne yaparsan yap, kazan, kazan, kazan. Egzersiz yapmalı. Kaslar, kemikler güçlü. Egzersiz. Atletik olacaksın. Daha çok gülümse. Bol bol oynayacaksın. Yeni yaşamında enerji dolacaksın. Egzersiz. Egzersiz. Egzersiz yapmalı. Etrafına daha çok neşe saçacaksın. Egzersiz. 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 Böyle devam ettikçe neşe saçacaksın. Egzersiz, egzersiz, egzersiz. Yere ya da toprağa çöpünü atma. Masada bırakma, etrafta kimse yoksa. Çöp kutusuna atmalısın. Çöp kutusuna atmalısın. Bizim gezegenimiz temiz tutmalısın. Bunu biliyorsun. Sakın evini dağıtma ve okulunu da. Bahçeyi ve havuzu temizlemeye yardım et. Çöp kutusuna atmalısın. Çöp kutusuna atmalısın. Bizim gezegenimiz temiz tutmalısın. Bunu biliyorsun. Şeker, dondurma çöpleri, boş patates cipsi paketleri, meyve suyu, kahve kutusu. Çöpe at, çöpe at. Yere, nehire, denize, göle düşürme. Ya da küçük dereye, büyük bir hata olur. Çöp kutusuna atmalısın. Çöp kutusuna atmalısın. Bizim gezegenimiz temiz tutmalısın. Bunu biliyorsun. Çöp kutusuna atmalısın. Çöp kutusuna atmalısın. Bizim gezegenimiz
lacivert mor. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor. Bunlar gökkuşağı renkleri, gökkuşağı renkleri. Gökkuşağına renklerini ışık verir tüm dünya gökkuşağı. Kırmızı, elma veya domates gibi. Turuncu, büyük bir bal kabağı gibi. Sarı, güneş ve limonata gibi. Bu renkler güzel değil mi? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor. Bunlar gökkuşağı renkleri, Gökkuşağı renkleri. gökkuşağına renklerini ışık verir tüm dünya gökkuşağı. Yeşil, çimenler ve ağaçlar gibi. Mavi, gökyüzü ve okyanus gibi. Lacivert, yaban mersini ve kotun gibi. Mor gün batımı, gezegen hareketi. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, Mavi, lacivert, mor. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor. Bunlar gökkuşağı renkleri, gökkuşağı renkleri. Gökkuşağına renklerini ışık verir tüm dünya gökkuşağı. Bunlar gökkuşağı renkleri, gökkuşağı renkleri. Gökkuşağına renklerini ışık verir tüm dünya gökkuşağı.